Puisit amii nunatsinneersut Koreami nuannarineqalaavissorput. Nunattami ammerivia Great Greenland Koreami illoqarfiit ilaanni niuertarfinni tuniniaanera iluatsilluarpoq. Da de åbnede her i starten af oktober, der havde de en Oktoberip aallartinnerani ammaagamik nioqqutissaatigut amerlasuut pigivaat. Sapaatip akunnerilu marluunngitsut tamakkerlugit tunisimallugit. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunaqarfinni arfineq-marlunni ernguparteeriaqarpallaarnera pissutigalugu qalatsitseqqaarluni atorneqartalernissaa innersuussutigineqartoq Nukissiorfiit nalunaaruteqarpoq. Nunaqarfiillu arfineq-marluk pineqartut tassaapput Tasiusaq Kujalleq, Ammassivik, Eqalugaarsuit, Qassiarsuk, Sarfannguit, Qaasuitsup Kommunianiittoq Nuussuaq kiisalu Niaqornaarsuk. Nunatsinni erngup pitsaassusaa sumiiffinni arlalinni parteeriaqarpallaartoq peqqinnissaqarfiit erngup pitsaassusaanut misissuinerminni paasisimavaat. Qalatsitseqqaarnanilu imeraanni naarlulertoqarsinnaasoq eqqaamaqquneqarpoq. Erngup imigassap kuuffimmiit kuuttoq nalinginnaasumiit bakteeriaqarnerulersimammat kuuffimmiit toqqaannartumik atorneqarsinnaanngikkallarpoq. Det er ikke sådan, at man bliver akut syg. Erngup imigassap qalatseqqaarnagu imernerani tassanngaannartumik napparsimalissutaasinnaanngilaq. Kisianni naarlulertoqarsinnaalluni. Ud til borgerne, at vi anbefaler at koge vandet. Nunaqarfinni pineqartuni misissuinerit ingerlanneqarsimapput. Nukissiorfimmiit erngup tunisassiarineqartup pitsaassusaa peqqinnissaqarfimmiit ukiumut marloriarluni misissorneqartarpoq. Der har analyser vist, at vi overskrider de kvalitetskrav, som der er sat. Misissuinerillu takutippaat inatsit malillugit erngup pitsaassusissaanut piumasaqaataasumit appasinnerusumik inissisimasut. Misissuinerit kingunerisaanik bakteerianik ulorianarsinnaasunik nassaartoqartillugu erngup atorneqartinnagu qalateqqaarneqassasoq Nukissiorfiit peqqussutigaat. Vores anbefaling er også, som myndighederne Innersuutigaarput erngup atorneqartussap qalateqqaarlugu atorneqartarnissaa. Erseqqissaatigissavarpulli peqqinnissamut ajoqutaanissaanut ernumasoqassanngimmat. Bekymring, at hvis man følger de anbefalinger, som der er meldt ud fra myndighederne. Nunaqarfinni ataasiakkaani qalatsitsinissamik peqqussutit atorunnaarsinneqarpata Nukissiorfimmiit ilisimatitsissutigineqarumaartoq Nukissiorfinniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Attaveqarnermut Naalakkersuisup angallassinissamut kiffartuussinermi isumaqatigiissut pillugu kujataamiut tikeraarpai. Isumaqatigiissutip allannguutissai ataasiakkaat pillugit Naalakkersuisup Kommune Kujallermi politikerit ataatsimeeqatigai. Attaveqarnermut Naalakkersuisup Martha Lund Olsenip siuliata Knud Kristiansenip isumaqatigiissummi pitsanngorsaanissamut 18,1 millioner koruuninik aningaasanut inatsisissami illuartitsisoqarnissaa siunnersuutigisimavaa. Siunnersuullu aningaasaqarnermut naalakkersuisuusimasumiit Randi Vestergaard Evaldsenimiit akuerineqarluni atsiorneqarsimavoq. Siunnersuutigineqartulli naalakkersuisunngortuniit attatiinnarneqassanersut qanorlu pitsanngorsaasoqassanersoq attaveqarnermut naalakkersuisup Martha Lund Olsen oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Ikiaroornartoq 3,9 kilomik oqimaassusilik aningaasallu 178.000 koruunit angutip Sisimiuneersup 35-nik ukiullip nunatsinnut eqquteriaraluagai politiiniit arsaarinnissutigineqarput. Angutip mittarfimmi akitsuuserisuniit politiinillu misissorneqarnerani hashi kuffertiminiitikkai paasineqarpoq. Taassumalu 150.000 koruunit sinnerlugit tuniniaanermini isertitarisimallugit politiinut nassuerpoq. Ukiuni marlunni isertitsivimmiittussanngorlugu pineqaatissinneqarpoq, suliallu ingerlarnga akilertussanngorlugu. Massagaat qularnanngilaq. Qaqortumili Tasersuup sikua suli saappallaarmat tatsimi angalaarnissaq inerteqqutaasoq Kujataani politiit nalunaarutigaat. Tasersuarmi sikup saappallaarnera inuunermik akeqarsinnaammat angajoqqaat meeqqatik oqaaqqissaassagaat politiit kaammattuipput. Massakkullu alianartumut saassaagut. Nuummi angutit marluk silami qiullutik toqusimasut marlunngormat akunnerup ataatsip ingerlanerinnaani nassaarineqarput. Maani Blok 5-ip eqqaani angut 35-nik ukiulik novembarip aallaqqaataani ulloqeqqariartortoq nassaarineqarsimasoq politiinut nalunaarutigineqarpoq. Politiit angut 35-nik ukiulik uummarsarniartillugu misissuillutillu pileruttortut innuttaasumiit attavigineqaqqipput, tamatumuuna napparsimasut uninngaviata Patientshotelip eqqaani umiatsiat akornanni angut 65-it missaannik ukiulik qiusimasoq sianerfigitigineqarmat. Politiit misissuinerminni paasivaat angutit marluk imigassartorsimasut. Angut 35-nik ukiulik 65-inillu ukiullip toqusimaneri imminnut attuumassuteqanngitsut pinerlunnermillu aallaavilimmik toqusimanngitsut politiit erseqqissarpaat. Politiillu kaammattuutigaat sila issittalernerani imigassartorsimanermi navianartoqarsinnaasarmat mianersornissaq imminullu paarinissaq pisariaqarluinnartoq. Uani inissiani tassa Nuummi qapiarfiusaami aneerasaartarfiit aseruatiterput. Navianaqimmattalu aatsaat ajornartoornermi atorneqartassasut inissiaatileqatigiiffimmiit inassutigineqarpoq. Aneerasaartarfiit makku 1970-ikkunnili sanaajusut nutaanngilineri ineqartut malugilluartarpaat. Nakkaasarpoq ikanilu. Taava errortanut aamma nakkaasarlutik cementit. Inger Schmidtikkut najugaqarfiat Blok 13-ip kiisalu Blok 12-ip aneerasaartarfiisa cementitai nakkaasut isumannaarsorneqaqqammerput. Taamalu aaqqiineq aaqqiigallarneruvoq. Altså de her to blokke, blok 12 og 13. Blok 12, 13-ilu taakkuupput ajornerpaasut. Taakku iluarsartuunneri aallartisarnikuuagut, imaanngitsoq qaqugumorsuamut aaqqissutaasut kisiannili betonit nakkaasut peerneri qulakkeerparput. Sikre, at det løse beton, det bliver fjernet. Illut A/S qapiarfiusaami piginnittutut allaqqapput. Piginnittullu ineqartut atugassarititaai naammaginanngitsut nassuerutigaat. Kan man byde dem det? Nej, det kan man faktisk ikke. Naamik, taama pineqartussaanngillat, taamaattoqartussaanngilarmi. Attartortut akiliisarput taamaattumik inissiaq akornuteqanngitsoq pisinnaatitaaffigaat, tamannalu tulluusimaarutiginngivipparput. Takorlooriarutsigumi ikuallattoqartoq. Aneerasaartarfiit ajornartoornermi atorneqarsinnaappat? Det kan den i hvert fald. Og når vi snakker om, at der er løs beton, Ilaana, uanimi pineqarput betonit mikisukkaat nakkaasut. Imaanngilarmi betonit 20 tonsinik oqimaassusillit inuit niaqquannut nakkaasut. Taamaattumik ajornartoornermi aneerasaartarfiit atorneqarluarsinnaapput. Aneerasaartarfiit suliarineqarnissaannut suliarinnittussarsiuinermi neqeroortoq ukioq manna ataasiinnaasimammat akisuallaarlunilu suliarinnittussarsioqqinnissaq aappaagumut kinguartinneqarpoq. Taamaattoq inissiat aserfallassimaqisut qanoq piniarneqarneri ingerlaavartumik nalilersorniarpaat. Jeg kan kun sige det, at vi vil vurdere igen til næste år. Blokki qanoq pineqassanersut aappaagu nalilersoqqissavarput. Aningaasat qanoq amerlatigisut iluarsartuussinermut atugassat piniarsinnaavagut. Suliffeqarfipput illuut, Namminersorlutik Oqartussat kommunilu suleqatigiilluta piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu qanoq aaqqiisinnaanerluta paasiniartariaqassavarput. Inger Schmidtikkullu taamanikkornissaanut naammagittaannartariaqassapput. Uani nalaani nakkaasarami. Inissiani taakkunani 395 aneerasaartarfiliupput. Kujataani savaatillit 31 millioner koruunit missaanni akiitsoqarput. Siunissamili akiitsuminnik isumakkeerfigineqaratarsinnaapput. Savaatilli savaateqarfitsik tunigunikku kinguaaminulluunniit ingerlateqqinneranni qanoq akiitsorisat isumakkeerinniffigineqarsinnaassanersut Naalakkersuisut pilersaarummik saqqummiissasut Inatsisartuniit piumaffigineqarput. Inuit Ataqatigiinniit siunnersuutigineqartoq Inatsisartuni amerlanerussuteqartuniit akuersissutigineqarpoq. Naalakkersuisullu aappaagumiit pilersaarummik saqqummiussissasut Inatsisartuniit piumaffigineqarput. Demokraatilli isummamut akuersaanngillat isumaqaramik nunalerinermik ingerlatsineq akilersinnaanngitsoq. Sådan som landbruget er i dag, så kan det tydeligvis ikke betale sig at være landmand. Ullutsinni nunalerineq taamatut inissisimatillugu nunalerisuunerup imminut akilersinnaannginnera ersarippoq. Nunaleriffiit amerlanerit amigartooruteqartumik ingerlanneqarput. Sinneqartoortullu sinneqartoorutaat amerlakatassaanatik. Nunalerinerup sumut atornissaa pilersaarusiorneqartariaqarpoq. Pilersaaruteqanngippat taava isumaqarpugut akiitsunik isumakkeerinninneq kukkunerussasoq. Så synes vi, det er forkert bare at lave sådan en gældseftergivelse. Massakkut allarluinnarmut. Puisit amii nunatsinneersut Koreami nuannarineqalaavissorput. Nunatta ammerivia Quick Greenland Koreami illoqarfiit ilaanni niuertarfinni taskinik aningaasivinnik allanillu tunisassiortumut tunisinera iluatsilluarpoq. Sapaatip akunnerinnarmi marlunni tunisai nungoreersimapput. Nøgleringi. Nunarsuatta illuatungaani nuannarineqarluartut makku ilagaat. Una tassa matuersaataasivik qalipaatigisoq. Puisit amiat isigiuminartumik suliarineqarnikoq. Arnanut. Tunisassiat taamaattut Koreami piumaneqarluartut. Qalipaatigillutillu. Paasinarsivoq. Det er da en helt vildt god idé. Ammeriviup pisortaanera Ditte Socknes septembarip qaammataani Koreamiit saaffigineqarsimavoq tunisassiorusuttumik. Da de åbnede her i starten af oktober, der havde de en Oktobarip aallartinnerani ammaagamik nioqqutissaatigut amerlasuut pigivaat. Sapaatip akunnerilu marluunngitsut tamakkerlugit tunisimallugit. Tamanna ilimagisatsinnit ajunnginnerujussuuvoq, nuannersumik tupatsitaavugut. Det var virkelig en dejlig overraskelse. Tamanna neriulersitsivoq. Altså, jeg er lige på vej til Kina nu, og der Maanna Kinalialerpunga, illoqarfiit assigiinngitsut tallimat tikeraarlugit. Taakkunani pisisartunngorsinnaasut tikeraarlugit. Det håber jeg jo rigtig meget, der også kommer noget ud af. Taasarfeeralli. Kinamimi tunisassiarpassuusinnaapput. Maanna tappavunga tunngatillugu. Tassa makku nunani allani suliarineqartarput. Kusanartorujussuummat aamma pissanganartillugu. Kinap inuppassuaqarnera isumalluarnartoqarpoq. Så nu har jeg jo en rigtig god oplevelse i bagagen her fra Korea, og jeg Koreami misigisakka nuanneqaat, taavalu naatsorsuutigalugu neriuutigalugulu Kinami nuannersumik misigisaqarumaarlunga. Tassanimi inuppassuaqarpoq pisiaqarluarsinnaasunik. Tikitassagut eqqorsinnaagutsigik taamaattumik upperilluarparput. Hvis vi bare kan komme ind de rigtige steder, så er det noget, jeg virkelig tror på. Katuullit arnanik palaseqalernavianngikkallarput. Katuullit palasiunerat Pave Frans marlunngormat Sverigemiit Italiamut timmisartortilluni Sverigemi lutherikkuusut oqaluffianni arnamik palaseqartoq pillugu katuullit oqaluffiini arnat palasinngortinneqarsinnaanersut apeqqutigineqarpoq. Tassungalu Pave Frans ima akivoq. Sull'ordinazione di donne. Katuullit oqaluffiini arnat palasinngortinneqartarneri pillugit Sankt Pave Johannes Paul Aappaat kingullermi ersarissumik tamanna pillugu oqaaseqarnikuuvoq. Tamannalu attanneqarpoq, attanneqassaarlu. Non so. Tusagassiortullu apereqqippaa aalajangiusimaneq qaqugorsuarmut atuutissanersoq. Se leggiamo bene. Sankt Paul Aappaata nalunaarutaa atoqarluaraanni taama nipeqarpoq. Quella linea. Pave Fransip katuullit oqaluffiini arnat palasinngorsinnaannginneri Sankt Paul aappaata allanngortinnissaa naatsorsuutiginngilaa. Sankt Pave Johannes Paul aappaata 1994-imi nalunaarummi erseqqissarpaa arnat palasinngorsinnaalernissaanut oqaluffik pisinnaatitaanngitsoq. Maanna nunatsinni avannarpartissaagut, illut qanganitsat ukua pulaalaassavagut. Tassa nunarput nunasiaataagallarmat inuiaqatigiinni aalajangigassat pingaarutillit ilaat Sysselrådimit taqqamani aalajangiiffigineqartarsimapput. Ilaatigut soorlu ikiorsiissutit illuliornermut taarsigassarsiat kiisalu piniartunngortussanut aallartisartussanut ikiorsiissutit. Tassa Sysselrådip 1951 tikillugu ataatsimiinnerminni aalajangiiffigisarsimavaat. Iserfigisaa oqaluffiunngilaq. Naak silataaniit taamatut isikkoqaraluartoq. Upernaviup illoqarfittaata pisoqartaaniippugut, illoqarfik marloriarluni matuneqarnikoq pingasoriarlunilu tunngavilerneqarnikoq. Ataguli illumut sumut isernersoq tusalaariartigu. Upernaviup katersigaasiviani tikilluaritsi. Una illu Sysselråd ataatsimiittarfigivaa, taassuma siornatigut oqaluffittut atorneqarnikuulluni. Oqaluffitoqaq nunatsinni katersugaasiviit siullersaraat. 1951-imi katersugaatit maanga katersorneqalerput. Uani takusinnaavugut 1951-imi Sysselrådimut naggataamik ataatsimiittut. Sysselråd ataatsimiinnermik nalinginnaasumik akisussaaffigissarpaa inunnut isumaginninneq utoqqarnut tunngasut, ikiorsiissutinik tunngasut tamakkuunerusut. Tassa ataatsimiittarfiimmi neqqiviit itsiaviilli ataatsimiinnermik nalinginnaasumik atorneqartartut. Una itsiavik Hans Jørgensenip 1929 sanaava. Sysselrådip formandiata itsiavissaatut. Uani takusinnaasavut tassaapput Sysselrådimi ilaasortaasimasut, siullermik niuertoq C.E. Lembeck Otto, taava kalaaleq Kangerlussuarmi piniartoq Jonas Christiansen. Illutoqqat ukua Upernaviup katersugaasivianut ilaapput. Nunarsuarmilu katersugaasivinni avannarpasinnerpaatut inissisimavoq. 1967-imilu katersugaasivittut saqqummersitsiffiusutut isikkoqarluni atorneqalerluni. Oqaluffitoqqamut uteqqeriarutta. Uku nivingasut. Naneruuserfiit ukua oqaluttuassartalerujussuupput. Umiarsuarmi umiinnikuminngaanniit naneruuserfiliarineqarnikut. Iluatungaani inuit atii tassaasut Upernaviup eqqaanili inuit sunniuteqarluarsimasut assigiinngitsutigut ilaatigut politikkikkut, piniartuulluarnermikkut allatigullu. Kanngussat naneruuserfiit sananeranut atorneqartut svenskit umiarsuaaniit Pælemiit Upernaviup Kujalliup eqqaani 1921-mi Ikkarlittumiit pissarsiarineqarsimapput. Tamakkuupput unnummut tusarliussinnaasagut, unnussiorluarisi.